emva kuba izinto zingenzekanga ngoku zakwenzeka double kubantwana bakho, uxole sowusengcwabeni, ubulela inceba kaThixo. So kumele singadinwa mhle uThixo. Le nto siyibonayo sibona ubuhle bukaThixo, umhle kuthi sonke. Lindela kwithuba qha wena, lindela kwithuba, sukukrwelwa entliziyweni xa uThixo esikelela abanye. Iyeze yakho imini, yeze yakho imini. Izinto azenzeki kuthi ngawo onke amaxesha ngexesha elinye. So linde yakho imini. Sinayo ke loo nto thina ungakwazi ukumvuyela omnye umntu kuba sinento entliziyweni uba akwabe ibindim. Yeke loo nto, yeke loo nto. Vuyela, sovuyela yena, bulela uThixo. Uthi kuThixo yi-evidence le uba wena uyakwazi ukwenza izinto. Uba uyenzile kubani uzawuyenza nakum. It's a matter of time.